Galangan dapat ditransfer melalui bank rekening gereja. Harap menghubungi Bendahara Gereja Sintua Ronaldo Sitopu. 7. Syalom ma hubani hita haganupan. Kuria GKPS Harapan Indah, selamat hari Minggu ma hatahonon nami hubani hita jemaat GKPS Harapan Indah, pakon na parlobei ope mandihuti ibadah di GKPS Harapan Indah. Tata ibadah mingguta sadari on ai ma model E. Goran ni minggu, minggu paopathon, minggu Advent paopathon. Topik minggu, Immanuel, hasomanta do Naibata. Jala sadari on ibaen hita do horja banggal na mapansing, ase hubani hita haganupan persiapkon hita uhur pakon pikiranta manjalo ai ma hosti pakon daroh ni Tuhan, ase mulak hun gareja on aha pe na borit, aha pe na aha, malum ma ai. Tarima kasih. Sonari ibere hanami ma panorang hubani hita haganupan ase persiapkon hita uhur pakon pikiranta, alai mulai hita ma ibadah mingguta sadari on. Amen. Riap ma hita jongjong. Puji hita ma Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 30, bait 1, bait 2, pakon bait 4. Hosianna, Anak ni Raja David, roh hubanta. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Puji ma Jahowa ale tonduyhu. Anjaha humbani gok ni uhurhu mamuji goran-Ni na pansing in. Puji ma Jahowa ale tonduyhu. Anjaha ulang ma halupahon ganup dear layak-Ni. Ia do na manasap sagala dosamu. Anjaha na pamalumhon sagala na boritmu. Na paluahkon goluhmu humbani hamagouan. Na mansortalihon bam dear layak ampa idop ni uhur. Na pabosurhon sura-suramu marhitei na madear. Ase mulak bayu haposoonmu songon manuk-manuk na gordaha. Jahowa na mambahen hapintoron. Anjaha na pasintongkon uhum bani halak na hona dorun. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami marhitei Jesus Kristus Tuhannami. Tarima kasih ma hatahononnami hu Bamu halani maruhur Bapa do Ham tongtong bennami. Ipuji hanami do Ham halani ipaluah Ham do hanami humbani hamagouan halani dosanami. Sonari domma ihaporsayai anjaha iahuhon hanami haluahon na binereMu bennami. Halani ai do ase marolob-olob hanami sonari i lobei-lobeiMu. Na mangelek do hanami, ase pargogohi Ham ma hanami mangkorjahon hataMu, janah pataluh Ham ma pamujionnami hu Bamu. Urupi Ham ma hanami mamake hapentaran na humbaMu, ase goluhnami on totap bahen hasangapon pakon hamulionMu. Jalo Ham ma tonggo pakon pamujionnami on, gabe hasangapon Bamu. Amen. Hundul ma kuria, mandoding ma hita. Puji hita Tuhanta marhitei Haleluya nomor 408, bait 1 das hubani bait 2. Haleluya, puji ma Tuhan, pasangap marhiteihon gonrang na lainan. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mansopotkon dosanta. Ham Tuhan Naibata ibagas toruh ni uhur, Roh do hanami hu Bamu mansopotkon dosanami. Ai na mangaku do hanami, boi do lang ihorjahon hanami aha na patut sihorjahononnami. Halani ai, patut do hanami hona uhum-Mu. Ham Tuhan, idop ma uhur-Mu bennami. Gati do hanami mangelak humbani tanggung jawabnami pajongjongkon hasintongan pakon habonoran-Mu. Janah hurang barani do hanami mamorsan silang, halani mabiar hanami bani risiko. Boi nando ipake hanami panorang mamikirhon dirinami sandiri, marimbang mamikirhon na hinarosuhkon ni uhur-Mu. Paluah Ham ma hanami humbani uhur biar pakon gobir. Ham Tuhan, idop ma uhur-Mu bennami. Sonari iboan hanami do haganup dosanami hu lobei-Mu. Irik mangakuhon na sirsir do hanami paboion-Mu, ase boi hanami mandalankon hata-Mu. Janah bere Ham ma Tonduy-Mu laho mambobai hanami bani goluhnami. Ham Tuhan, idop ma uhur-Mu bennami. Tangar anjaha porsaya hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasapan ni dosa. Jahowa, Jahowa do Naibata pardear layak anjaha paridop ni uhur, nanget manringis anjaha gok holong ni uhurni pakon habonoranni. Na pahotkon holong ni uhurni humbani halak marribu-ribu, anjaha na manasap hajahaton, palanggaran pakon dosa. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta, halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu, hasangapon ma bani Naibata i babou. Hundul ma kuria, mandoding ma hita. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 26, bait 1 pakon bait 4, malas ma uhur nima na pintor uhur in. hita ma hata ni Naibata na tarsurat bani Roma bindu 15 na mungkah humbani ayat 7 das hubani 13. Halani ai marsijoloman ma nasiam songon panjalo ni Kristus banta, bahen hasangapon ni Naibata. Ai huhatahon ma bani nasiam, na dob gabe pambalosi do Kristus bani na tarsurat halani hasintongan ni Naibata, laho patotapkon bagah-bagah na humbani ompung na lobei. Anjaha sipajuah begu-begu pe pasangapkon Naibata do halani idop ni uhurni, songon na tarsurat in. Halani ai pujionku do Ham i tongah-tongah ni sipajuah begu-begu, anjaha dodingkononku do goranmu. Anjaha ihatahon use, marmalas ni uhur ma nasiam sipajuah begu-begu rap pakon bangsani. Dob ai use, puji ma Tuhan in, nasiam haganup sipajuah begu-begu anjaha haganup ma bangsa mamujisi. Anjaha si Jesayas pe nini do, adong ma urat ni si Jesse anjaha jongjong ma na manggomgom sipajuah begu-begu. Bani do mangarap sipajuah begu-begu. Tapi Naibata, simada pangarapan in, ma malayak-layakkon bani nasiam hagogok ni malas ni uhur ampa damei marhitei haporsayaon, ase lambin tambah nasiam marpangarapan marhitei gogoh ni Tonduy Napansing. Amen. Martuah do na manangar hata ni Naibata, anjaha na marimbagaskonsi. Mandoding ma hita. Puji hita Tuhanta, puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 453, ayat bait 1 das hubani bait 3. Pitah Ham Tuhan hatundalan na toguh. Tuhan. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon si Maria, sanggah na pe haliapan, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei, bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na pansing in, parsaoran ni sagala na pansing in, bani hasasapan ni dousa, bani parpuhoan ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria, mandoring ma hita. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 307, bait 1 das hubani bait 2. Bani na martonggo ahu hu Bamu, o Tuhankin. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami na marhaha i nagori atas. Terima kasih Tuhan, hanami boi tumpu ijon mamuji pasangapkon goran-Mu. Tuhan, bani panorang on iondoskon hanami do ibadah nami on, ase dear mardalan torsa ronsi haganup acara horja banggal na pansing. Sonai do homa Tuhan, haganupan acara ibadah Natal na laho sidalankonon nami, marpasu-pasu ma Ham. Hubaen nami haganup, ase sehat-sehat janah boi hanami marayahon Natal dengan sukacita. Tuhan, iondoskon hanami do pe homa humbani PMJ, pakon majelis ronsi haganup kuria GPS Harapan Indah hu tangan-Mu. Sai ramoti janah Ham ma tongtong mambere hasehaton ronsi rajoki hubani haganup. Tuhan Jesus, bani panorang on pe iondoskon hanami do panitia pembangunan pakon pengadaan gedung gereja. Bere Ham gogoh pakon hapentaran, hubani sidea, ase boi sidea malaksanahon tugas-tugas ni sidea. Tuhan, sonai do homa ionuskon hanami do homa na malayani bani panorang on. Marpasu-pasu ma Ham Tuhan bennami haganup, ase boi dear mardalan ibadah on. Ampuni Ham Tuhan dosa palanggaron nami, ase talup hanami lobei-lobei. On ma tonggo nami na padaskon nami Tuhan, marhiteihon Anak-Mu Tuhan Jesus Kristus, Siopma nami. Amen. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na mapansing ma goran-Mu. Ajari Ham ma hanami laho papansingkon goran-Mu, marhiteihon na sirsir hanami manangihon pakon mangkorjahon hata-Mu ibagas goluh nami. Sai roh ma harajaon-Mu, sai saut ma harosuh ni uhur-Mu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Tonduy-Mu na pansing ma marianan bannami, ase ipargogohi hanami laho pataridahkon tanda-tanda ni harajaon-Mu, pakon pasautkon harosuh ni uhur-Mu i tanoh on, marhitei pambalosion ampa pangabak na talup i lobei-Mu. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari. Ajari Ham ma hanami, ase lambin mangidah, mananda janah mambotoh, na pitah Ham do harohan ni hagoluhan nami, ase ihamalaskon hanami buei ni silayak-layak-Mu, na dob binere-Mu pakon na sihol bereon-Mu ope bannami. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ajari Ham ma hanami mangkaholongi hasoman nami, songon pangkaholongi-Mu bannami, ase na dear ibahen hanami balos ni na jahat, lang marsubil, lang mardomdom, lang marmapas ni uhur hanami hubani hasoman. Pargogohi Ham ma hanami, ase tongtong mambalosi Ham, janah mangkaholongi hasoman. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan. Paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ham Tuhan Naibata, parolot anjaha parmudu-mudu Ham ma hanami, laho manlembangi dosa pakon siding ni sibolis, ase monang hanami mangimbangi pangagou in. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria, mandoding ma hita. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 347, bait 1 das hubani bait 3. Batu gingging na toguh, Ham do batar-batarhin. Manangar hita ma tingting piranta bani saminggu on. Sebelum hita masuk hubani tingting, ibere hanami panorang hubani persembahan pujian hubani seksi na maposo. Shalom ma banta haganupan. Selamat hari Minggu, baik na i lantai dua pakon na i rumah. Sadari on na mamboan ambilan banta, ai ma Pendeta Richard Purba. Tingting banta sadari on, laporan keuangan tanggal 19 Desember 2021. Pertama, posisi keuangan jemaat. Saldo kas bulan sebelumnya 7.166.574 rupiah. Saldo kas minggu sebelumnya di sini tertulis kosong. Subtotal penerimaan minggu jemaat 29.686.000 rupiah. Total pengeluaran jemaat tambah pembangunan 25.417.844 rupiah. Total pengeluaran resort tambah umum akhir 6.027.000 rupiah. Total penerimaan minggu min 1.758.844 rupiah. Total kas minggu berjalan 5.407.730 rupiah. Dana hasil penjualan rumah Amanda 889.261.000 rupiah. Total kas 894.668.730 rupiah. Saldo kas seksi dan non seksi Bapa 6.034.000 rupiah. Inang 1.066.400 rupiah. Naposo lape iterima. Sikola Minggu 2.635.769 rupiah. Sektor 6.274.800 rupiah. BDS lape homa iterima. Pembangunan 41.804.000 rupiah. Total keuangan GKPS Harapan Indah bahatni 952.483.699 rupiah. Perincian dapat dilihat laporan keuangan di grup WA Jemaat GKPS Harapan Indah. Duit na masuk banta sadari on, Minggu 19 Desember 2021, na parlobei keluarga Syamas Janerson Damanik iterima do untuk kas pembangunan bahatni 500.000 rupiah. Paduahon iterima do humbani keluarga Perianjas Damanik untuk persembahan bulanan bahatni 200.000 rupiah. Patoluhon BNU Persada Edit untuk kas kuria bahatni 25.000 rupiah. Paopathon galangan Sikola Minggu Jaden dan Andre bahatni 50.000 rupiah. BNU dari Opung Andre boru Malau bahatni 200.000 rupiah. Persembahan bulanan keluarga Sintua Ricardo Purba bahatni 100.000 rupiah. Untuk pembangunan dari keluarga Sintua Ricardo juga bahat ni 200.000 rupiah. Persembahan keluarga Daniel Hartanto Simarmata, 200.000 rupiah. Persembahan bulanan keluarga Syamas Johnson Munte, bahat ni untuk kas pembangunan 500.000 rupiah, kas kuria 200.000 rupiah, kas inang 200.000 rupiah, untuk persembahan bulanan 100.000 rupiah. Galangan Sikola Minggu Jire dan Tian Maringga, bahat ni 50.000 rupiah. Kas kuria keluarga Detin Simaringga, 100.000 rupiah. Kas pembangunan untuk dari keluarga Detin Simaringga, 100.000 rupiah. Kas pembangunan dari keluarga Herdianto Saragi, 100.000 rupiah. Untuk seksi inang dari keluarga Herdianto, 50.000 rupiah. Untuk seksi bapa dari keluarga Herdianto, 50.000 rupiah. Dari keluarga Rudiwat Sumbayak untuk pembangunan, 100.000 rupiah. Persembahan bulanan keluarga Chandro Sinaga, 200.000 rupiah. Persembahan bulanan keluarga Sintua Ferry Sinaga, 100.000 rupiah. Na paduahon, pengumpulan dana untuk pensiun pendeta, penginjil, dan pegawai kantor sinode, ase riap hita haganupan mambere banggal ni uhurta, laho mangurupi kegiatan on, ai ma: A. Per KK bahat ni minimal 300.000 rupiah, anjaha boi do icicil hita per bulan selama maksimal 6 bulan, das hubani tanggal 26 bulan Desember 2021. B. Naposo pe boi do homa dihut berpartisipasi bani kegiatan on, jumlahni ai ma minimal 150.000 rupiah, janah boi homa icicil selama maksimal bulan das hubani 26 Desember 2021. Na patoluhon, BNU bulanan anggota jemaat GKPS Harapan Indah. Sebagaimana telah berjalan, bahwa kita GKPS Jemaat Harapan Indah memiliki bulanan yang kita serahkan ke resort dan kantor pusat GKPS, maka dimohon kiranya setiap keluarga anggota jemaat dapat memberikan kewajiban BNU bulanan. Untuk kewajiban tahun 2021 ini masih kita tunggu sampai tanggal 26 Desember 2021. Angka Romawi 2, warta jemaat GKPS Harapan Indah, Minggu 19 Desember 2021. Pertama, ibadah anak sekolah minggu hari ini 19 Desember 2021. Ibadah minggu kelas kecil dan kelas besar digabung via aplikasi Zoom pukul 18 WIB. Pembawa pujian Mareni Simarmata, pembawa firman Sintua Ricardo Purba. Dua, latihan pengisi acara ibadah Natal GKPS Harapan Indah akan dilaksanakan pada hari tanggal Selasa 21 Desember 2021 jam 18 WIB. Lalu tanggal 23 hari Kamis Desember 2021 diadakan GR untuk yang mengisi acara liturgi, ase roh ma tepat waktuni. Na paduahon, pelayanan full timer via online di Resort GKPS Cempaka Putih. Pelayanan untuk jemaat GKPS Harapan Indah yang ingin didoakan, konseling, maupun berdiskusi firman Allah dapat mengikutinya via telepon hari Selasa 21 Desember 2021, pukul 10 sampai 15 WIB, dilayani Pendeta Richard Siboro. Yang ketiga, sermon lokal majelis dan ketua seksi, calon sintua, calon syamas GKPS Harapan Indah akan diadakan Rabu 22 Desember 2021 pukul 19 WIB, tempat GKPS Harapan Indah, pelayanan sermon Pendeta Richard Siboro. Empat, anak baptis akan dilaksanakan baptis anak dari keluarga Doni Rispan Sinaga, inang Ida Yanti boru Sembiring, nama anak Felicia Natania Sinaga, tempat tanggal lahir Depok 20 Oktober 2020, tempat acara baptis GKPS Merek Raya, Resort Merek Raya, waktu ni tanggal 25 Desember 2021. Keluarga tersebut telah menerima surat pengantar dari PHMJ GKPS Harapan Indah. Lima, perayaan Natal Naposo GKPS Resort Cempaka Putih akan dilaksanakan hari Minggu 26 Desember 2021, pukul 14 sampai 16 WIB. Tempat GKPS Ancol. Biaya yang dibutuhkan acara Natal se-resort sebanyak Rp10.750.000. Naposo Harapan Indah turut ambil bagian dalam pemenuhan biaya tersebut. Untuk itu, dimohon kiranya kita anggota majelis dan jemaat GKPS Harapan Indah dapat berpartisipasi mendukung Naposo dalam pemenuhan biaya tersebut. Paonomhon, ibadah bona taon Majelis Resort Cempaka Putih akan dilaksanakan pada hari Sabtu 8 Januari 2022. Tempat GKPS Resort Cempaka Putih. Diharapkan seluruh anggota majelis dapat hadir pada acara tersebut. Tujuh, acara bona taon Majelis GKPS Harapan Indah akan dilaksanakan pada hari Sabtu 15 Januari 22, tempat akan ditentukan di hari kemudian. Delapan, kehadiran sermon lokal 15 Desember Majelis GKPS Harapan Indah ada sebanyak 25 orang. Kita boleh baca di warta di WA grup GKPS Harapan Indah. Sembilan, bagi jemaat GKPS Harapan Indah yang rindu untuk memberikan persembahan ibadah minggu, persembahan ibadah anak sekolah minggu, ibadah partonggoan rumah tangga, BNU persembahan bulanan, cicilan program pensiunan pelayanan GKPS dapat melalui transfer ke rekening Gereja Kristen Protestan Simalungun Harapan Indah BRI 0424010094568. Jadwal petugas bani tanggal 24 Desember 2021, ambilan Pendeta Raja Sinaga, paragenda Sintua Betnami Munte, doding Syamas Ida Dearni, penggalang Sintua Inang Irene Togatorop, penggalang dua Kiki Saragi, pemerhati Sintua Irwin atau Bapak Luster Damanik, pemusik anak pelatihan, singer satu Mariani Damanik, singer dua Epi Turnip, doa syafaat Inang Hotmauhur Sinaga. Dan petugas pada tanggal 25 Desember 2021, ambilan PW Lesnaria boru Damanik, paragenda Sintua Ricardo Purba, doding Sintua Fridona Tondang, penggalang Sintua Manogi Silalahi, penggalang dua Sintua Ferry Sinaga, pemerhati Syamas Romaida Simanjuntak, Pemusik Kelvin Damanik, singer 1, Inang Lydia Sipayung, singer 2, Inang Sintua Betnami Munte. Dan petugas untuk tanggal 26 Desember 2021, ambilan Pendeta John Harapan, paragenda Sintua Hamonangan Purba, doding Sintua Jarisden Damanik, tingting Sintua Betnami Munte, panggalang Samas Ida Dearni, panggalang 2 Sintua Norela Sinaga, pemerhati Sintua Sahat Simarmata, pemusik Panri Butar-Butar, singer 1, Samas Romaida Simanjuntak, singer 2, calon Samas Priska boru Hutagalung. Jumlah na marminggu bani sadari on, inang 24 halak, bapa 22, naposo 13, jumlah keseluruhan 59 halak. Sonai ma tingting banta bani saminggu on, tarima kasih ma, martonggo ma hita. Diatei tupa ma Tuhan, ihatahon hanami hu lobei-Mu, bani panorang on Tuhan, halani domma tongon iparamotkon Ham pargoluhan nami, humbani ari-ari na salpu, das homa hubani sadari on, tarpuji ma goran-Mu Tuhan. Janah sonai homa ni Bapa, bani sadari on domma tongon ibasa hanami tingting, tarima kasih, domma tongon dear jojor ibahen Ham acara demi acara ibani nari minggu, na saminggu na lewat. Halani ai, ondos Bamu ma homa ni Tuhan untuk acara nami untuk minggu on Tuhan. Aha pe na laho sipamasaon i tongah-tongah ni gereja-Mu on, hadir ma tong Ham paturehon in ganupan, ase dear mardalan songon niharosuhkon ni uhur-Mu Bapa. Sonai homa ni Bapa na i nagori atas. Domma tongon nongkan Bapa ibasa hanami masalah keuangan. Bahat do hasoman nami na marsibere-bere Tuhan. Tuhan, berkati ma haganupan sidea Tuhan, tambah-tambahkon Ham berkat hubani sidea homa ni. Ronsi hanami pe na lape mambere, tongtong iberkati Ham, ibere Ham pasu-pasu, ase boi homa hanami mambere hu Bamu ibagas malas ni uhur Tuhan. Janah sonai homa Tuhan, haganupan keuangan nami na adong i gereja GKPS Harapan Indah on, iserahkon hanami hu tangan-Mu, bahwa Tuhanlah yang mampu mengelola ini semua seturut dengan kehendak-Mu untuk yang terbaik pelayanan kami di sini ya Tuhan. Terima kasih Bapa, sonai homa ni, satongkin nai tongon Tuhan hanami, na laho manangar hata-Mu ma Tuhan, na iboanhon pendeta nami Richard Siboro. Berkati Ham Bapa on pakon keluargani homa ni, anjaha hata-Mu na laho itangar hanami, baen Ham ma in masuk ibagas uhur nami, na gabe patotapkon uhur pikiran nami Tuhan, ase tongon boi irenungkon hanami, boi idalankon hanami, terlebih di penghujung tahun 2021 on. Tarima kasih ma Tuhan, ondos Bamu ma haganupan on, ibagas goran ni Anak-Mu, Jesus Kristus hanami martonggo. Amen. Mandoding ma hita. Paima ijalo hita, ai ma hata ni Tuhan na ipadas Bapak Pendeta Richard Siboro. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 327, bait 1 das hubani bait 2. Marparpusandean bani Tuhan i, puji sai pasangap ma goran-Ni in. Dame ni Naibata na tarsulu, na mangatasi ganup hauhuron, in ma maramotkon uhur pakon pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Salom banta ganupan, puji Tuhanlah. Boi hita mamasuki minggu Advent na parpudi, Advent keempat, janah bani ari Jumat on, masukanta ma puncak malam Natal, das hubani ari Sabtu, das hubani ari Minggu, bani na mangujungi minggu Advent na paopatkon sadari on, hata ni Tuhan yang menjadi renungan untuk kita, ambilan untuk kita, tarsurat bani Yesaya 7 ayat 10 sampai 16. Yesaya pasal 7 ayat 10 sampai 16, saya akan bacakan. Tuhan melanjutkan firman-Nya kepada Ahas, katanya, "Mintalah suatu pertanda dari Tuhan Allahmu, biarlah itu sesuatu dari dunia orang mati yang paling bawah, atau sesuatu dari tempat tertinggi yang di atas." Tetapi Ahas menjawab, "Aku tidak mau meminta, aku tidak mau mencobai Tuhan." Lalu berkatalah Nabi Yesaya, "Baiklah, dengarkanlah, hai keluarga Daud. Belum cukupkah kamu melelahkan orang sehingga kamu melelahkan lelahku juga? Sebab itu, Tuhan sendirilah yang akan memberikan kepadamu suatu pertanda. Sesungguhnya, seorang perempuan muda mengandung dan akan melahirkan seorang anak laki-laki, dan ia akan menamakan dia Immanuel. Ia akan makan dadih dan madu sampai ia tahu menolak yang jahat dan memilih yang baik. Sebab sebelum anak itu tahu menolak yang jahat dan memilih yang baik, maka negeri yang kedua rajanya yang kau takut akan ditinggalkan kosong." Sampai di sana, anggo bani ayat 14 terakhir, ada kalimat yang cukup berkesan, dan ia akan menamakan dia Immanuel, memberi nama kepada yang akan datang itu namanya Immanuel. Jadi memang nama ini adalah identitas. Semua orang punya nama. Entah apa pun jabatannya, entah jenis kelaminnya apa pun, pasti semua punya nama. Dan biasanya ada juga artinya, ada pesannya. Nah, itu biasanya kalau suku-suku tertentu membuat nama, selalu berisi harapan dalam nama itu. Maka ketika bapak itu dulu membuat nama anaknya Simson, pelaut ya, kadang pelaut, karang-karang ham do. Tahu apa arti kata Simson itu kan? Simson dari bahasa Ibrani, Samson bahasa Inggrisnya kan begitu. Artinya itu kan terangnya terus bercahaya, terangnya terus menyinari. Age pe agak golap do kulit ini kan. Nah, yang terangnya itu akan terus menyinari, terlebih tongah-tongah ni keluarga, apalagi tongah-tongah ni kuria on. Lalu ada bikin nama anaknya Esther. Esther itu kan bintang. Esther, bintang dari timur. Makanya kalau kita bikin nama anak kita Esther, ya pasti harapan di dalamnya dia menjadi sang superstar lah kemudian hari. Menjadi orang yang diidolakan. Lalu ada nama sintua kita Pridona. Saya nggak tahu, entah salah sebutnya dulu, mungkin primadona do rana baru maksudnya on. Primadona desa. Primadona desa. Karena primadona dengan primadona agak bersaudara dikit itu, walaupun agak jauh. Dan biasanya tentu kita paham banyak nama dan banyak pesan yang terkandung di dalamnya, apalagi halak Batak kan, Goranni ma bahenonta. Nah, pardomuan, hebat dua kan. Makanya kalau punya nama pardomuan itu harus selalu menyatukan ya. Bilang goran ni pardomuan tapi sampai perpecahan lalap kan. Betul lah seperti itu. Nah, banyak nama. Kalau soal itu yang terakhir, ada nama yang menarik. Katakanlah ada yang memiliki nama Iren. Kalau menulisnya kan Irene, bahasa Yunani kan Iren begitu. Tahu artinya apa? Tanya Pak Sekjen, dia pasti tahu. Nah, sama soman, berilah namanya Immanuel. Ibaen ma goranni Immanuel. Tentu ini cukup populer kata ini, sehingga banyak juga yang memakai nama Immanuel, yang artinya Tuhan beserta kita. Naibata do hasomanta. Dan itu menjadi topik kita hari ini. Ini yang disampaikan oleh Nabi Yesaya kepada umat Israel. Jadi, Pak, dong, nama Immanuel biasanya kita dengar pada masa-masa Natal. Kan begitu. Tetapi dalam teks kita ini, justru nama Immanuel itu muncul di tengah-tengah bangsa Israel yang sedang bertarung melawan bangsa Asyur. Gak ada kaitannya dengan Natal sebenarnya di teks kita ini. Ini kan dari Yesaya, mana ada Natal Yesaya? Natal di Jeddah waktu Yesaya. Lape dong Advent waktu Nabi Yesaya. Tetapi rupanya nama Immanuel ini bukan hanya nama ketika Yesus lahir, tapi nama yang sudah cukup populer sekali dan diyakini benar oleh Israel, bahwa dengan berkeyakinan pada Immanuel itu, mereka akan dimenangkan untuk melawan kerajaan Asyur pada waktu itu. Nah, Yesaya 7 ini adalah nubuatan Nabi Yesaya ketika bangsa Israel berhadapan dengan satu bangsa yang besar. Bangsa Israel cukup kecil. Massanya nggak nyampe 1 juta. Jumlah penduduknya waktu itu belum sampai. Dan alat perangnya, fasilitasnya juga sederhana. Gimanalah bangsa na gati marporang kan? Nggak sempat mereka memperbaiki sistem ekonominya dan sebagainya. Selalu mereka punya keterbatasan. Sementara di sana ada kerajaan Asyur yang sangat besar mau mencengkram mereka. Jadi anggo istilah cerita mitos di sekolah SD, inilah cerita antara pelanduk dan gajah. Kan pernah tahu kita itu kan, wah, cerita antara kancil dan gajah. Kecil sekali, dia harus berhadapan dengan gajah. Mau pakai logi apapun pasti yang besar itulah yang akan menang. Tetapi ketika yang kecil itu punya strategi dan punya senjata yang lain, maka dia bisa dimenangkan untuk melawan gajah itu. Itu yang terjadi dalam teks kita ini. Ada bangsa Israel, persoalan mereka lebih besar daripada kekuatan mereka. Masalah mereka banggalan daripada gogoh ni sidea. Problema mereka lebih besar daripada na adong bani rumah tangga ni sidea. Anggo banggalan do malas ni uhur, kalau lebih besar kekuatan daripada pergumulan yang ada, kan gak ada masalah. Kadang ada problem ijai. Tapi kalau sebaliknya, banggalan persoalan marimbang kekuatan kita, kemampuan kita, bahatan na maningon sigalaron marimbang income. Bagaimana memikirkan ini? Itulah yang dialami umat Israel pada waktu itu. Mereka harus menghadapi suatu kenyataan yang mana persoalan ternyata lebih besar daripada kemampuan mereka. Maka kata Tuhan kepada Ahas, rajanya Yehuda waktu itu, "Ya udah, mintalah tanda kepada Tuhan." Raja Ahas tidak mau. Karena Raja Ahas ini juga nakal ini. Kurang baik juga Raja Ahas ini. Kenapa nakal? Dia lebih percaya kepada kekuatan Mesir, kekuatan bangsa lain daripada kekuatan Tuhan. Dia lebih percaya kepada kekuatan duniawi, kekuatan bangsa-bangsa lain daripada kekuatan Tuhan. Maka dia mengatakan seolah-olah, age, kan hebat do si Raja Ahas on, "Ah, aku nggak mau mencobai Tuhan, aku nggak mau mambaen loja Tuhan." Itu hanya lip service rupanya. Ternyata dalam prakteknya dia menjalin komunikasi dengan bangsa lain untuk melawan bangsa Asyur. Gogo na legan do ipake. Gogo ni parduniaon do ipake laho marlawan. Itulah makanya Nabi Yesaya kembali mengingatkan Raja Ahas, "Mintalah pertanda kepada Tuhan." Akhirnya Nabi Yesaya meyakinkan bangsa Israel pada waktu itu, di tengah-tengah mereka berhadapan dengan bangsa yang sangat besar, bangsa Asyur itu, maka datang Nabi Yesaya mengatakan teks kita, Tuhan sendiri akan memberikan tanda. Gabe Tuhan do na roh mambere tanda. Tanpa diminta Israel, Tuhan yang datang memberikan tanda, yaitu apa? Akan melahirkan seorang dara. Anjaha bahenonni ma goranni Immanuel. Sudia do manghubungkonon hubani Natal, hubani partubuh ni Jesus? Karena begini, nubuatan Yesaya kepada orang Israel ini tahun 700 sebelum Masehi. Hape Jesus lahir tahun 1 Masehi, tanggal 1. 700 tahun. Apakah ini martudu-tudu hubani si Maria, seorang anak dara? Boleh juga begitu. Tetapi tidak sesegera itu dia mengatakan, "Oh, lalu tunggulah, paimon Israel ma 700 tahun ase maluah." Kan ai ma ai, anggo hubani si Maria do hata ai, anak boru ai. Tetapi na soman-soman, nama Immanuel bukan hanya nama yang muncul ketika Yesus mau lahir, tetapi nama Immanuel adalah nama yang sudah dikenal oleh orang Israel. Bisa itu dilakukan oleh siapa pun, terjadi melalui siapa pun, Tuhan bisa melakukan penyertaannya kepada umatnya melalui siapa pun. Dan ternyata Immanuel ini pada waktu ini terjadi melalui Raja Kores. Oleh Raja Kores, Israel bisa keluar dari cengkeraman. Padahal Raja Kores itu bukan orang percaya, bukan orang Israel. Dia juga raja bangsa-bangsa lain yang tidak percaya. Tapi Tuhan memakai Raja Kores untuk menjadi alatnya menyelamatkan. Jadi yang dihatahon Immanuel, na soman-soman, bahwa itu artinya Tuhan selalu punya cara untuk menolong umatnya menang melawan, menghadapi, mandompakkon pergumulan ibagas goluhni. Itu artinya Immanuel. Naibata do hasomanta. Bagaimana cara Tuhan menyertai kita? Aha do tandani? Anggo hita sonari tontu tandani ai ma Jesus domma tubuh i tongah-tongah ni pargoluhon. Makanya partubuh ni Jesus na laho pestahon hita ari Jumat on, itulah tanda terbesar dari Tuhan Allah kepada dunia. Lang pe tau bani Kristen da, iboto hita. Partubuh ni Jesus, lang pe tau bani Kristen. Cuma lang ganup manjalo, kan ai do masalahni. Karena dalam Yohanes 3:16 dikatakan, ai sonon do holong ni Naibata bani dunia on. Lang hubani halak Kristen ihatahon ijai. Cuman tidak semua dunia ini menerima Yesus sebagai juru selamat. Tetapi na soman-soman, tanda yang cukup besar dan itulah tanda terakhir. Jadi partubuh ni Jesus, On ma na terakhir, tanda kasih holong ni Tuhan hubanta, lang adong be tanda na laho roh. Anggo na laho roh kita penghakiman mando. Immanuel, artinya hasomanta do Naibata. Apa hebatnya anggo hasomanta Naibata? Pasti hebat sekali. Apa luar biasanya kalau Tuhan itu beserta kita? Ya, luar biasa lah, bukan biasa lagi. Itu makanya Paulus mengatakan dalam Roma 8 ayat 31, kalau Allah di pihak kita, siapakah yang akan? Anggo Naibata hasomanta, ise ma imbangta? Itu kan satu pertanyaan yang menegaskan, lang adong na boi mantaluhon kita. Oh, kalau begitu bagaimana? Apakah kalau saya sudah bersama-sama dengan Tuhan Yesus dalam hidup saya ini, maka saya akan bebas dari pergumulan, maka semua doa saya akan terkabul, maka semua masalah saya rata, tidak ada lagi? Betul, langsung nai sama-soman. Justru halani buei ope siparayakonta, karena masih banyak kerinduan doa kita yang belum terjawab, das hubani sonari, itu pentingnya kita marhasomankon Tuhan Naibata. Sebab apa? Sebab marhasomankon Tuhan Naibata do kita bisa melihat di malam yang gelap itu ada bintang yang memberikan terang. Jadi pentingnya kita bersama-sama dengan Tuhan mandalani goluh on, ase ididah hita selalu ada seberkas sinar, setitik harapan ibagas pardalanan ni goluhta. Sebab apa? Sebab kalau kita sudah tidak punya harapan lagi, maka semuanya akan menjadi masalah dalam kehidupan kita. Maka kalau hari ini topik kita adalah pertanda besar dari Tuhan Allah, yaitu Immanuel, maka Naibata na totap mangkasomani hita, Ia ma na mambere sondang terang kepada kita, dan kita akan bisa mampu melawan kegelapan itu. Kegelapan itu apa? Yaitu masalah yang sangat berat. Kegelapan itu apa? Yaitu pengaruh-pengaruh duniawi yang bisa menggoyahkan iman kita. Kegelapan itu apa? Sakit penyakit yang mendera tubuh kita. Kegelapan itu apa? Kerugian. Kegelapan itu apa? PHK dan sebagainya dan sebagainya. Ai ma be golap sipata pangahapta. Lang huboto da nasiam, ma-PHK, lang golap pangahapni. Oh, puji Tuhan, lang homa, ai pare saum ai kan ai do. Anggo pala, puji aku da PHK, songon na hebat na martuhan on kan ai do. Golap do pangahap da. Anggo ro na borit golap do pangahap bapa. Lang pala boleh-bolehon nasiam na martuhan on. Songon hasoman, nggak usah begitu. Memang kalau datang masalah merasa gelap, ya gelap aja, nggak apa-apa. Lang ho mardosa hita da, roh sitaronon songon na golap pangahap, lang adong mardosa ijai da. Halani aha? Justru itulah tandanya memang kita manusia yang sangat terbatas. Ibagas situasi na golap atap halani aha pe ai, maka akan ada Simson yang akan terus menjadi terang. Kan golap do pangidahan ni kan si Simson terakhir kan golap do pangidahan ni kan, begitu ceritanya. Golap do pangidahan ni tong, dua si aha ni on kan, matani kan dicongkel akhirnya kan, begitu dalam Simson and Delilah. Samson and Delilah. Delilah. Akhirnya kan dicopot dua-duanya. Apakah itu mengurangi kekuatannya? Tidak kan? Age pe golap pangidahan ni, tapi kekuatannya, robohlah bangunan itu, lang ai do. Robohlah auditorium itu yang sangat kokoh karena kekuatan. Halani aha? Tuhan, on ma terakhir, kan on ma hata ni Samson. Tunjukkanlah Tuhan kekuatanmu kepada saya bahwa Kau sangat kuat. Saya mau runtuhkan gedung ini dengan sekali tarik kekuatannya, runtuhlah aula, auditorium yang sangat besar itu. Buei ma na mate halak Palestin. Kekuatan kita yaitu kita tetap teguh dan tidak tergoyahkan dan tidak akan putus asa. Karena apa? Karena bersama. Dan hari ini tanda itu mau dinyatakan kepada kita melalui apa? perjamuan kudus. Pintar-pintar dah, senang sekali kalau pintar-pintar jemaat saya, bah. Belum. Enggo mana? Dengan apa nih? Bingung kan? Dengan apalah tanda hari ini? Berarti nggak diikuti, kan lang ididah na masa. Tapi kalau saya kata, hari ini ada tanda perjamuan kudus, senang sekali. Memang ai do sekretaris nami. Pas do jawab ni jemaat ni Ham ai. Ini tanda yang diwariskan oleh Tuhan Yesus. Masa nini Jesus do kan sanggah mambere hubani susianni, jalo ma, minum ma. Bahen nasiam on gabe pardingatan, gabe tanda. Ketika kita makan daging Tuhan, ketika kita minum darah Tuhan, itu tandanya apa? Dia ada menyatu bersama-sama dengan kita. Ai do pesan ni horja banggal. Lang pitah sasapan dosa. Ya, nggak apa-apa lah, satu kena sempat, masih sempat 2 menit, ngitungi dosa masing-masing dulu sebentar. Nggak apa-apa. Tapi lebih dari situ, perjamuan kudus bukan hanya pengampunan dosa, tapi tanda bahwa Tuhan Yesus Immanuel. Karena Dia kita makan menjadi bagian daripada kehidupan kita. On ma pesan tanda terakhir dari Tuhan banta, ijalo hita perjamuan kudus na terakhir banta tahun on, on ma tandani hubanta, kita akan menyelesaikan kehidupan kita di tahun-tahun ini, sampai akhir tahun nanti, Tuhan terus menyertai kita semuanya. Immanuel, anggo Naibata hasomanta, ise ma imbangta, lang adong na imbang-imbang hita. Amin. Martonggo hita. Tarima kasih ma Tuhan, bani hatamu na patotapkon patoguhkon pangarapan nami, haporsayaon nami, bani na mandompakkon goluh on, usih songon bangsa Israel Tuhan, sipata roh do tongon pergumulan na borat, na boratan humbani gogoh nami, kemampuan nami. Tapi hatamu sadari on Tuhan pagolpahon hanami. Sadokah rap hanami pakon Ham na dob roh hu tongah-tongah nami. Monang do hanami. Halani pataridahkon Ham do seberkas sinar, seberkas jalan ibagas haganupan kerinduan nami. Ham Bapa, tangkas do ibotoh Ham aha kerinduan nami ganupan na tumpu ijon, aha tonggo nami, sihol ni uhur nami Tuhan, dompak Ham, pasal rumah tangga nami, pasal niombah nami. Bapa, mangejamkon hatamu, tenger do uhur nami, ibere Ham do hamalumon, ibere Ham do dalan, ibere Ham do hagoluhan i tongah-tongah ni rumah tangga nami, i tongah-tongah ni horja nami, age masa depan ni niombah nami. Halani Tuhan tongon ma Immanuel, Ham ma hasoman nami manjalani goluh on. Sanggah na patotap Ham parpadanan na pansing in, in ma Tuhan tanda na ibere Ham bannami, na totap do Ham rap pakon hanami. Hasangapon ma Bamu Tuhan. Amen. Paima ipatupa hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata, na gabe joloan banta laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani 1 Kronika 16 ayat 29. Bere ma bani Jahowa hamuliaon ni goranni, boan ma galangan, anjaha roh ma nasiam hu lobeini, sombah ma Jahowa marpakian na mapansing. Sonari patupa hita ma galanganta. Ganupan, jalohonta ma parpadanan na pansing, manjalo parpadanan na pansing, Pasisir hita ma dirita marhitei doding, mandoding ma hita. Doding horja banggal. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya 354, bait 1, Humbai hurungan ni dosangkin. Riap ma hita jongjong. Ihatahon Tuhanta Jesus Kristus: Na mangankon dagingku, anjaha na manginum darohku, dapotan hagoluhan na sadokah ni dokahni, anjaha papuhoonku do ia bani ari parpudi. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami parholong ate na tarsulur ibagas Tuhan Jesus Kristus. Ham do sibere haluahon pakon hagoluhan na sadokah ni dokahni, marhitei Anakmu Jesus Kristus Tuhannami, na sirsir manggalangkon dirini manghophop hanami pardosa. Bani na ijalo hanami parpadanan na pansing on, maidop ma uhurmu bannami, Tondimu na pansing ma na mambuha uhur ampa na patotapkon haporsayaonnami, ase lambin martenger ni uhur hanami hubani Jesus Kristus na manghophop hanami. Amen. Hundul ma nasiam, doding ma hita. Puji hita use Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 235, bait 1 pakon bait 4, Na mungkab do surgo. Hita ganup na hinarga ni Naibata, parsitinta sonari manjalo. Halani ai diingot tangkas do hubanta pasal horja banggal na ronsi ah. Sirsir Naibata do ampa sasapan ni dosa, halani panlanggaronta bani titah pakon hata ni Naibata, marhitei panghophopon ni Tuhan Jesus Kristus. Halak na manolsoli dosani, na sirsir manjalo sipanganon ampa siinumon na pansing in, parrupei do bani haluahon ampa sasapan ni dosa ibagas Tuhan Jesus Kristus. Iakui hita do, na gok dosa ampa hahurangan do hita, lobei ni hasoman jolma. Humbani dirinta sandiri, gok hahurangan do hita, janah patut homa uhuman ni Naibata. Ni dosa humbani Tuhanta, ase roh ma hita hubani Tuhanta ibagas toruh ampa borsih ni uhur. Tuhanta Naibata. Anggo sonai, pareksa hita ma hauhuronta i lobei ni Naibata, marhitei na mambere balos bani sungkun-sungkun on, ma hita jongjong. Iparhatongon uhurmu do pardosa ham humbani partubuhmu, ampa marhitei panlanggaronmu bani titah pakon hata ni Naibata, anjaha patut hona uhum ham marhiteihon ni ai, iparhatongon uhurmu do. Tongon do iharuhon janah isolsoli uhurmu dosamu ai, anjaha tongon do ipindo ham sonari maluah humbani dosamu ai, tongon do. Ihaporsayai ham do Tuhan Jesus Kristus, na dob roh hu tanoh on paluahkon pardosa, Ia na dob matei ampa mulak manggoluh, manghophop ham, mamorsan, janah manasap dosamu, ihaporsayai ham do. Ihaporsayai ham do ruti pakon anggur na bani parpadanan na pansing in, in ma na gabe tanda pakon parhitean ni daging pakon daroh ni Tuhan Jesus, ihaporsayai ham do. Ra do ham mangkagoluhkon hasasapan ni dosa na dob ibere Tuhan Jesus hubamu, marhitei na mangkagoluhkon goluh na baru. Ra do ham mardear pakon halak na mansusahi uhurmu. Ra do ham manasap dosa ni hasoman na mardosa hubamu. Ra do ham. Anggo sonai, paunduk hita ma uhurta, patorih hita ma uhurta i lobei ni Tuhanta, martonggo ma hita ibagas uhurta, mardingat haganup dosanta, hubani hasoman age hubani Tuhan, martonggo ma ibagas uhur. Ham Tuhan Naibata, Bapanami marhiteihon Jesus Kristus Sipaluah hanami, iparhatongon hanami, pardosa do hanami humbani partubuhnami nari, ampa marhitei panlanggaronnami bani hatamu. Na talup do hona uhummu hanami sonari pakon magira, porini ibaloskon Ham romban hubani dosanami ai. Tapi halani banggal ni idop pakon holong ni ateimu, ibagas Tuhan Jesus Kristus, na bineremu manghophop hanami, ai do mambahen roh hanami mangindo hubamu, maidop ma uhurmu bannami, jalo Ham ma hanami, sasap Ham ma dosanami, bere Ham ma Tonduy Napansing bannami, ase margogoh, janah monang hanami mantaluhon sagala dosa, margogoh hanami mangkorjahon na romban hubani harosuh ni uhurmu sadokah goluhnami. Amen. ase nasiam na mansopotkon dosa nasiam, janah na horahan bani Naibata, sai ondos ma bani nasiam nahin na porsayaon nasiam. Anjaha mangunsagakkon hata ni Tuhan Jesus, huluarhon hata on hubani nasiam. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, tenger ma uhur nasiam. Riap hita mangkatahon amin. Hundul ma nasiam, doding ma hita. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 100, bait 1 das hubani bait 2. Pujion ma Ho ale tonduyhu. Anggo sonai, paunduk hita ma uhurta, mardingat tona pakon manangihon hata ni Tuhan Jesus, sanggah pasirsirhon parpadanan. Na partahian ia. Ihatahon ma tarima kasih, itopiki ma ai. Anjaha pangan ma. Dagingku do on, na binerehon manghophop nasiam, pansahapani dosa nasiam, laho paresi. Dob salpu sidea mangan, ibuat ma panginuman in, ihatahon ma tarima kasih, nini ma dompak sidea: Jalo nasiam ma anjaha inum ma, ganup ma nasiam manginum hunjin. Ia panginuman on, padan na baru do on marhitei darohku, na niduruskon manghophop nasiam, bahen hasasapan ni dosa nasiam. Bahen nasiam ma sonin, gabe pardingatan. Roh ma nasiam, domma sirsir haganup, dai anjaha tonggor nasiam ma dalan ni Jahowa, martuah ma sagala na martenger ni uhur hu Bani. Ma nasiam. Haleluya 149 ayat 1. Dipegang dulu. Dipegang rotinya dan diangkat sedikit. Ihatahon Tuhan Jesus Kristus, pangan ham ma. Dagingku do in, na binere hophop nasiam, bahen hasasapan ni dosa nasiam. in ma marramotkon uhur nasiam, pakon patotapkon uhur nasiam mangkaporsayaisi. Amin. Diangkat anggurnya. Ihatahon Tuhan Jesus Kristus, inum ham ma. Darohku do in na niduruskon mangkopkop nasiam. Marramotkon, pakon patotapkon uhur nasiam mangkaporsayaisi, ase bani nasiam hagoluhan na sadokah ni dokah. Amin. Hundul ma nasiam. Puji hita use Tuhanta marhitei doding Haleluya 149, bait 1. Ham Sipagoluh, parayak Ham ahu, sai ulang Ham mandam humbagas uhur. Roh Sipagoluh roh tumang, baen Ham ahu anamo tongon. Bani darohMu use, putih songon bunga mawar. Putih tongon, putih tongon. Bani darohMu use, putih songon bunga mawar. Ayat 2. Gogo ni daroh i, patorang bangku, Tonduy pargoluh i, panogu ahu tontu. Roh Sipagoluh roh tongon, baen Ham ahu anamo tongon. Bani darohMu use, putih songon bunga mawar. Putih tongon, putih tongon. Bani darohMu use, putih songon bunga mawar. Ayat 3. Toguh Ham uhur, pamungatariki, ai lapahMu do na solusi hami. Roh Sipagoluh roh tongon, baen Ham ahu anamo tongon. Bani darohMu use, putih songon bunga mawar. Putih tongon, putih tongon. Bani darohMu use, putih songon bunga mawar. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapanami pardear layak janah na unjau, tongtong do ipasu-pasu Ham goluhnami, domma isomani Ham hanami, ipasu-pasu ibagas malas ni uhur, Roh do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujiannami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangannami on, bahen hasangapon ni goranMu, pakon lambin mambahen marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma tonggonami on. Amen, Bamu sadokah ni dokahni. Ham Tuhan Naibata, Bapanami parlayak janah parholong atei banggal, domma isuruh Ham AnakMu na sasada in manadingkon hasangaponNi, anjaha maningon marsitaronon manghophop hanami jolma pardousa. Marulak-ulak do tong uhurMu hubannami, janah lang ipatutup Ham sitaronon in ampe hubani hadirionnami. Ham Tuhan, torangi Ham ma uhurnami mandalani goluh on, ase tongtong idingat hanami borat ni sitaronon na iporsan AnakMu Jesus Kristus, mambahen tubuh uhurnami, laho manadingkon sagala horja hagolapan na lang iarasuhkon Ham. Holong ma ateiMu Tuhan, pargogoi Ham ma hanami, ase pongkut hanami mangkorjahon parentahMu sadokah goluhnami tanoh on, age bani na manoruskon horjanami patar, mansarihon goluhnami siganup ari. Pasu-pasu Ham ma Tuhan pansariannami, pasu-pasu Ham ma horjanami Bapa, hiteiMu mambere berkat, mambere rejeki, i tongah-tongah ni horjanami, i tongah-tongah ni rumah tangganami, ondos Bamu ma Tuhan horjanami siganup ari. Age hasomannami, na marsura-sura sihol mulak hu huta, bani panorang-panorang Natal on, das hubani taon baru, haganup hasomannami Tuhan na laho mulak hu huta, bani pardalanan i darat age udara age pardalanan na ipake ni sidea, ramoti pasu-pasu Ham Tuhan, ase ganupan dear, horas-horas bani pardalanan, janah boi homa mulak hujon ibagas hahorason na humbaMu. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, jalo Ham ma tonggonami on, ibagas Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Laho ma nasiam, janah pindahi nasiam ma na madear, ulang ma na jahat, ase manggoluh nasiam, ase tongon ma Jahowa Naibata Sebaot hasoman nasiam, songon na hinatahon nasiam. Jalo nasiam ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, anjaha maidop uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, anjaha ipasorap ma dameini hubani tonduimu. Amen. Hundul ma hita. Shalom ma hubanta haganupan. Dear tarima kasih bani Tuhan, domma mardalan ibadahta ibagas na dear, on ma minggu Advent na terakhir. Minggu Advent na paopatkon tene. Age pe taridah songon na hurang persiapanta domu hubani pelayanan on, tontu sada siparayakon ase hu lobeian ni ari on boi ibagas koordinasi na dear tene. Tarima kasih ma hubanta haganupan domu hubani tuga-tuga, tanggal 24. Oh, sebelum tanggal 24, khusus hubani majelis ma lobei. Majelis ari Rabu on rapat, sermon terakhir i kurianta. Jadi harapanta haganupan, harapan ni kuria, anggo boi haganupan ma hita roh bani sermon na terakhir on. Janah ijai holi koordinasi pasal tugas pelayanan domu hubani perayaan Natal das hubani tahun baru. Jadi salinari arap uhur nami boi hita hadir haganupan. Ya. Baru na paduahon bani tanggal 24 Desember, ai ma hari Jumat, Jumat borngin, ibadahta i gareja on ipungkah mulai jam 17. Jadi ase marsipatugahan hita ipungkah jam 17. Baru 25 hari Sabtu ipungkah ibadahta jam 10. Ase panitia holi boi menyesuaikan tene. Hari Minggu tetap seperti bidah biasa, tanggal 26. Ai jam 9.30. Jadi ase marsipatugahan hita pasal ai, ase ulang holi adong na terlambat. Domu hubani tanggal 24 Desember, tontu harapan nami hubani nasiam pembangunan pakon IT, ase boi ipadear. Halani holi ulang songon nongkan homa, perayaan Natal ma holi terganggu konsentrasi kan. Tontu boi holi koordinasi panitia pakon pembangunan pakon IT. Ase boi haganup dear mardalan. Na i atas pe holi anggo boi pemuda vocal group boi i atas. Jadi ase tolong koordinasi domu hubani ase boi perayaanta mardalan ibagas na dear tene. Ai ma niuhurhu tuga-tuga hubanta, janah hubani hasomanta na piga-piga kaka adong na mulak. Jadi bani panorang on homa kuria padaskon selamat jalan bani nasiam. Das sehat-sehat i huta, das homa use mulak hujon ibagas na sehat-sehat. Ai ma na songon tuga-tuga hubanta, tarima kasih ma ase hubani sipartugas ase maju hu lobei ase, oh iya, tarima kasih, lupa, untung ipaingat nasiam. Domu hubani Natal bersama Resort Bapa Inang Naomi lansia tene. Adong do bentuk bingkisan ibere hubani hita, khusus ni na Inang Naomi. Janah sihol nari Minggu ai do ibere hita. Tapi halani bage acara lang boi ilaksanahon hita. Jadi bani panorang on, hubani nasiam panitia pe boi maju hu lobei mamboan bingkisanni, ase padas hita hubani Inang Naomi i kuria on. Jadi na hadir bani panorang on, ai ma Inang Nyonya Silalahi boru Saragi Sumbayak. Ase boi maju hu lobei. Ase ipadas hita tene. Ijon nasiam. Ya. Adong do opat han kuriatta. Lima, lima. Lima Naomi. Ya, jadi sihol do bereonta sebenarni panorang on. Age pe lang holi roh sidea sadari on, ibere hita ma langsung holi on melalui hasomanta hubani keluarga. Jadi secara simbolik ase ibere hita hubani inang Silalahi boru Saragi tene. Ise? Ah, boi, maju. Ea, calon samasta Astriani Silangit, lang ro inang ai, huja? Oh, lagi ada acara. Jadi adong pe dua nari, ibere hita ma ai langsung hubani sidea melalui seksi holi. Ase salosei ma domu hubani perayaan Natal ni resortta bapa inang na uminansia tene. Tarima kasih ma, halani domma salosei ganup acaranta. Panitia Natal dong sihol tugah-tugah be do nasiam, domu hubani perayaan tanggal 24. Adong pelatihan atap aha haganupan. Halani tanggal 24, sonaha do musikni, sonaha do liturgini, domma haganupan isaloseihon. Ah, mangan do nini lang na boto homa. Baen nasiam marsahap. Ya, dear, terima kasih. Hubani ni sampe MJ. Jadi, songon sukun-sukun ni PMJ nongkan ai, tanggal 24 mangan do hita. Jadi, pangindoan nami ari Selasa, ase latihan ma hita, tanggal 23 jier ma hita i gereja on, masuk ni jam 5 ma tene. Hah? Iya. Ase boi holi dear holi acaranta i. Jadi kira-kira dong pe sitambahon nang ham ma lobei padaskon. Ya, terima kasih. Na songon hanami sebagai seksi acara, Songon na itahon Bapak Ketua nongkan ai, hari Selasa hita latihan bersama ijon. Jadi na dob ihubungi hanami na liturgi, Bapa, Inang, sonai age na maposo, baen nasiam panorang nasiam, tepat waktu jam 7 hita teng mulai. Janah ari Kamis JR. JR holi ijai, haganupan sipartugas, mulai siparagenda, siboan doding, sipanggalang, liturgi, singer haganupan, sonai age pemusikta na opat halak, boi ma hadir, ase boi acara on mardalan dengan baik. Sonai ma humbani seksi acara, terima kasih. Oh, jam latihannya jam 6, jam 6. Ya, terima kasih. Minta sedikit waktu untuk bagian dana, bendahara. Ada beberapa sudah, baik majelis maupun jemaat yang sudah mengisi list, tapi belum memberikan, boleh disampaikan hari ini. Terima kasih. Sonai ma hubennami, terima kasih ma. Ya, sipartugas ase maju nasiam, ase salam kuria.